Come on. Cuero. Se foi. Então. Então, olha, que foi. Deixa aí, deixa aí. Que foi? Vive, come. Come on, Odin. Good boy. Come on. Leave it. Come on, Odin. Odin, come on. No, leave it. Come on, Odin. Good boy. Yes. Good boy, Odin. Yes. Come on. Come on.